السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي التلاميذ في التتمة ديال ال cours ديال la digestion et l'absorption. Alors, après la première partie اللي دوينا فيها على la digestion, donc on va voir déjà la définition de la digestion et le dernier point dans le cours de la digestion, c'est qu'on obtient qu'est-ce qu'on appelle les nutriments. Alors, dans ce point, on fait le départ pour parler sur l'absorption intestinale. Alors, اللي هي الامتصاص المعوي. Alors, comme une petite introduction, on va voir à la fin de la digestion, les nutriments sont transformés en nutriments qui sont absorbés par l'intestin grêle vers le sang et la lymphe. Les nutriments sont les glucose, acide aminé, l'acide gras, glycérol, l'eau, sels minéraux et vitamines. Alors, le cours de la digestion, on va voir, on a déjà vu que après la digestion, on obtient ce qu'on appelle les nutriments. Alors, هاد les nutriments, شكون هما؟ هما le glucose, les acides aminés, les acides gras, glycérol, l'eau, les sels minéraux et les vitamines. وكنا درنا واحد la division. Donc on va faire une division là des nutriments. Donc on va classifier le glucose plus l'acide aminé plus l'acide gras et glycérol comme nutriments qui sont résultants de la digestion. Donc j'ai la digestion. Mais l'eau, les sels minéraux et les vitamines sont des aliments déjà simples, ما كيدوزوش ليا من l'opération de la digestion. Voilà. Donc, la question: quel est le devenir de ces nutriments? Alors, ما هو مصير هذه المواد ديال القيت؟ فهم؟ Alors, حنا في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غنشوفوا شنو هو المصير ديال هاد المواد القيت. Alors, نبداو بواحد une petite définition pour l'absorption. C'est quoi l'absorption intestinale? C'est une transition ou bien le passage des molécules simples, nutriments, de l'intestin vers le milieu intérieur. Alors déjà, l'aliment se commence par la bouche. Après la bouche, à travers l'œsophage, arriver jusqu'à l'estomac. Après l'estomac, elle entre dans l'intestin grêle. Alors, au niveau de l'intestin grêle, elle termine toutes les réactions chimiques ou bien les digestions qui se trouvent, tous les types de digestion des aliments, et transformer tous les aliments en molécules simples, c'est-à-dire des aliments simples, les nutriments, au niveau de l'intestin grêle. Donc, كيعطيونا في les examens واحد le graphe بحال l'exemple اللي غنعطيك بحال هكا. Donc في هاد l'axe اللي عندي هنايا اللي ديال les ordonnées كيعطيوني le pourcentage ديال les nutriments, pourcentage ديال les nutriments, متفقين؟ وهنا كيعطيوني le tube digestif. Voilà. Donc كيعطيني هنايا la quantité ديال les nutriments هنا le tube digestif. كيفاش كنقرا هاد le graphe قبل ما نحط فيه حتى شي valeur؟ Donc نقول ان هاد le graphe هذا représente la variation d'une quantité ديال les nutriments au cours ou bien dans le tube digestif. متفقين؟ يعني غنتبع la quantité ديال les nutriments ملي غادي تبدا من la bouche jusqu'à l'intestin grêle ونشوف la quantité ديالها شنو كيوقع لها. Alors غنبدا من la bouche, quantité ديال les nutriments كانت عندي 100%, يعني هنا كنت في la bouche. Après la bouche غيجي l'œsophage, غتبقى عندي la quantité هي نفسها. Après l'œsophage غنوصل l'estomac, غنلقى quantité هي نفسها. من بعد l'estomac غنوصل l'intestin grêle. Donc هنا عندي l'intestin grêle. Alors, donc في البداية ديال l'intestin grêle غنبداو نلاحظو واحد la diminution, كاين واحد الانخفاض, واحد la diminution. Donc هنا كيطرح التساؤل: هادوك les nutriments كانوا من la bouche jusqu'à l'intestin, le début de l'intestin, كانت la valeur ديالهم 100%. علاش كتبقى 100%؟ دابا كنديرو l'opération ديال la digestion, comme déjà vu dans le vidéo précédent. واللي ما شافوش كنقول ليه يرجع يشوف داك la vidéo, c'est très important pour comprendre la digestion. وتبع معنا هنا تكون فاهم شنو كنقول. Alors la digestion, من بعد la digestion اشنو كدير ليا؟ كت transformer، راه ما كتنقصش ليا من la quantité، راه كت transformer ليا. كان molécule grande ورداتو petite، ولكن la quantité ديالو اللي كان بها في الاول هي اللي بقى فيها. متفقين؟ كانت عندي 100 غرام غتبقى 100 غرام، غير هو غتبدل، ما كانت كبيره غتولي صغيره، molécule كان كبير غيولي داك ال molécule صغير. هادشي اللي كدير ليا la digestion. هادشي علاش la quantité كنقولوا من la bouche jusqu'à l'intestin grêle reste constante. هاي reste constante، ثابته لا تتغير. Après, il y a une diminution في la valeur ديال les nutriments après ما دخلنا l'intestin grêle. Alors هنا شنو كتطرح تساؤل؟ ربما على مستوى هاد l'intestin grêle كاينه شي حاجه مسؤوله على هاد الاختفاء ديال les nutriments. متفقين؟ Donc لا بغينا نعطيو analyse لهاد le graphe هذا، شنو كنقول؟ On observe que la quantité des nutriments reste constante de la bouche jusqu'à l'intestin grêle. Après l'intestin grêle, on observe qu'il y a une diminution progressive du nutriment jusqu'à la disparition. Donc عندنا quantité ثابته من البدايه ديال الفم الى المعي الدقيق. بعد دخول الاغذيه ولا مواد القيت الى المعي الدقيق نلاحظ هناك انخفاض تدريجي في كميتها الى حين اختفائها كليا. متفقين؟ Donc هذه كتطرح لي التساؤل، شكون هو المسؤول على الاختفاء ديالها في l'intestin grêle؟ متفقين؟ Donc ربما كيوقع لها une absorption au niveau de l'intestin grêle. هادشي علاش كنقراو هاد ال cours ديال l'absorption intestinale اللي هو الامتصاص المعوي. Donc comme déjà dit, l'absorption est une transition ou bien le passage des molécules simples اللي هما les nutriments من l'intestin grêle vers le milieu intérieur. Donc فين ما نسمع milieu intérieur, c'est-à-dire au moins le sang et la lymphe. فهم؟ اللي هو الدم واللمف، الدم واللمف، هادو هما le milieu intérieur. ملي نسمع milieu intérieur هو هذا، le sang et la lymphe. Alors نكملو. Les nutriments traversent la paroi de l'intestin à travers des structures qui s'appellent la villosité intestinale. Alors هاد les nutriments اللي عندي في l'intestin grêle، هاد ال diminution ديالهم مشاو من l'intestin grêle ودخلوا ليا واحد la paroi ديال واحد structure كتسمى ليا بالخمله المعويه، la villosité intestinale. متفقين؟ Alors دابا الحاجه اللي خصنا نشوفو من بعد دابا هي البنيه، structure ديال هاد la villosité intestinale. متفقين؟ Alors donc l'absorption ديال les nutriments par l'intestin grêle، قلنا غتدخل فيه ال villosité intestinale. Donc هادي واحد portion de l'intestin grêle، واحد ال morceau ديال واحد l'intestin grêle، درنا فيه واحد ال coupe. من بعد هاد ال coupe شفنا اشنو كاين لداخل. متفقين؟ شفنا اشنو كاين لداخل، بانوا لينا كاينين des replis intestinaux. هاهم هادو عباره عن واحد الطيات كاينين في l'intestin grêle. هادوك الطيات شدينا واحد هادو من دوك الطيات. Donc هاي واحد الطيات كدايره بحال هكا، شديناها كبرناها هنا، هاي ولات عندي هنا، voilà. فاهمين؟ Alors شنو كنلاحظ على مستوى الظهر ديال هاد الطيه؟ شنو كاين عندي فوق من الطيه؟ En haut de cette repli, on trouve qu'il y a un mécanisme ou bien une structure qui s'appelle la villosité intestinale. Donc هادو اللي عندي هنا هما هادي اللي درنا لها عاوتاني zoom وعطاتنا هاد الشكل هذا. متفقين؟ Donc au niveau de la villosité intestinale اشنو كنلقاو؟ كنلقاو les vaisseaux lymphatiques، كنلقاو les capillaires sanguins، وكنلقاو qu'est-ce qu'on appelle les cellules intestinales اللي غنوليو نسميوهم épithélium intestinal، الظهار المعوي. Alors عندي شعيرات لمفاويه وعروق دمويه، ها هما عروق دمويه هما هادو عندي بالزرق وبال rouge. Alors اللي بال vert هي vaisseaux lymphatiques، هي اللي في ال milieu. متفقين؟ هي هادي. Alors la cellule intestinale هي هذه اللي كتغطي لي هاد الخمله المعويه. ثم عندي les nutriments هنايا. Donc هاد les nutriments sont traversent هاد la paroi هذا، car هاد la paroi هذا c'est une paroi mince. من بين les propriétés ديال هاد la villosité intestinale ان عندها واحد la paroi mince، جدار دقيق، غيسمح لهاد les nutriments انهم يترافيرسيو هذوك la paroi vers les vaisseaux sanguins et le capillaire lymphatique ou bien le vaisseau lymphatique. متفقين؟ Donc les voies. Empruntés par les nutriments sont les vaisseaux sanguins et les vaisseaux lymphatiques. يعني les nutriments غيدخلوا من هاد la paroi في اتجاه جوج ديال الحوايج، غيمشيو les vaisseaux sanguins وكاين اللي غيمشيو les vaisseaux lymphatiques. خصنا نعرفوا شكون هما اللي كيمشيو les vaisseaux sanguins وشكون هما اللي كيمشيو les vaisseaux lymphatiques، غنشوفهم après. واخا، donc les caractéristiques كيف ما قلت دابا ديال les villosités intestinales qui favorisent sa fonction، عندنا 3. هادو ce sont des questions d'examen، بلا ما نبقى نعاود، هادو كيتحطوا في les examens، كيسولوهم عليهم بزاف في les examens، متفقين؟ Les parois minces، عندها واحد الجدار دقيق، paroi mince، حيت كيسمح ليا المرور ديال المواد القيت، و riche en capillaires sanguins. كنقدر نلقى في بعض الكتب كاتبين ليا richement vascularisée، richement vascularisée. Alors فاش نشوف في richement vascularisée ولا riche en capillaires sanguins، c'est-à-dire انها غنيه بالعروق الدمويه. Donc la villosité intestinale كتعرف واحد الغنى كبير على مستوى الشعيرات الدمويه. Donc troisième propriété, l'intestin a une grande surface grâce à de nombreux plis. نرجع لهاد l'image، شوفوا معايا هاد les plis شحال كاين منهم، كاينين بزاف. بالتالي بما انه هاد les plis هادو كاينين بزاف، خدات هاد la forme هذا باش تكبر ليا من la surface ديال l'échange، يعني المساحه ديال التبادلات ما بين les nutriments، ما بين le milieu intérieur غتكون كبيره، لحقاش هاد le nombre ديال هاد les plis كبير بزاف، متفقين؟ Voilà، donc نجي دابا هنا، هادو بالنسبه les propriétés. Donc دابا ندوي على la villosité intestinale. Donc هادي هادو ال schéma كتعطى بزاف في التمارين. Donc بقى ليا هنايا غنسميو هادو كيتسماو les artères، les artères، وهادو كيتسماو les veinules. Donc بالنسبه les artères كيجيبوا لي الدم من القلب في اتجاه الاعضاء، بينما les veinules كيديو لينا الدم من الاعضاء في اتجاه القلب. هادشي غنشوفوه في الدرس ديال la circulation sanguine. Alors l'épithélium intestinal، l'épithélium intestinal اللي هو الظهار المعوي، هما هادو اللي عندي هنا، متفقين؟ المهم voilà، donc عندي هنايا لداخل qu'est-ce qu'on appelle les vaisseaux sanguins، شعيرات دمويه، هما هادو ديال الازرق والغوج، متفقين؟ الازرق سميناه artère، ال rouge سميناه veinule. بالنسبه للاخرين اللي بقاو اليوم اللي عندي في ال milieu qui s'appelle vaisseaux lymphatiques. نقراو دابا les acides gras et les glycérols passent dans les vaisseaux lymphatiques. Donc بالنسبه لل vaisseaux lymphatiques، شكون هما les nutriments اللي كيدخلوا ليه من بين هذوك les nutriments اللي نتجوا ليا على la digestion؟ هما les acides gras و les glycérols. عقل معايا، acides gras و glycérol اللي كيجيو من la digestion، شكون اللي كينقلهم ليا في الجسم؟ شكون اللي كيديهم الاعضاء في الجسم؟ هما هاد les vaisseaux lymphatiques، هي اللي كتاخذ هادوك les acides gras اللي كيكونوا هنا و glycérol، كتدخلهم عندها ومن بعد كديهم للاعضاء، متفقين؟ دابا نشوفوا عاوتاني les acides aminés و glucose passent dans les vaisseaux sanguins. الاحماض الامينيه والجليكوز كيمشيو ليا عبر الشعيرات الدمويه، كيدخلوا ليا الشعيرات الدمويه، متفقين؟ يعني كيمشيو عبر الشعيرات الدمويه في اتجاه الاعضاء. اش نبقى ليا؟ بقاو ليا les vitamines و les sels minéraux et l'eau passent dans les vaisseaux sanguins et lymphatiques. هاد les vitamines و les sels minéraux، l'eau، يقدروا يمشيو ليا مع les vaisseaux lymphatiques ويقدروا يمشيو ليا مع les vaisseaux sanguins، فهم؟ Donc ما عندهمش مشكل. Alors هاد la partie ديال l'absorption intestinale très facile، كيكونوا فيها des questions ساهلين. Donc la définition شفناه، هاد les éléments هادو épithélium intestinal، vaisseaux sanguins، vaisseaux، تكون عارفهم، تكون عارف les aliments اللي كيمشيو، les nutriments اللي كيمشيو par le vaisseau lymphatique اللي هما l'acide gras، acide glycérol، les nutriments qui passent par les vaisseaux sanguins اللي هما les acides aminés et le glucose، et les aliments communs اللي يقدروا يمشيو في les vaisseaux sanguins ou bien les vaisseaux lymphatiques اللي هما les vitamines، les sels minéraux et l'eau. Donc ندوزو لواحد la partie اول مره غنديروها بالنسبه لهذا ال cours هذا، هما les questions populaires، يعني ال questions اللي كيتحطوا بزاف في هاد la partie واللي خصك تكون عارف باش تزيد تفهم اكثر ال cours. اول question: pourquoi les lipides ne se passent pas vers le sang؟ عاد قلناها دابا. Donc les acides gras et les glycérols، الا لا عقلتو معايا، كيجيو مناش؟ كيجيو من la digestion ديال les lipides. فاش كنهضم les lipides شنو كيعطيوني؟ كيعطيوني les acides gras plus glycérol، متفقين؟ Alors علاش هاد les lipides اللي هما acides gras glycérol كيدوزو غير مع les vaisseaux lymphatiques بوحدهم، ما كيدوزوش مع les vaisseaux sanguins، متفقين؟ Alors la réponse, c'est que les lipides sont hydrophobes. كيتسموا les hydrophobes. علاش hydrophobes؟ هما les molécules qui n'aiment pas l'eau، ما كيبغيوش، ما كيفضلوش الماء، ما كيحبيوش الماء، متفقين؟ عندهم واحد الحساسيه من الماء، متفقين؟ Et le sang contient de l'eau. بما ان le sang فيه الماء و les lipides ما كيفضلوش الماء، بالتالي ما يحدث بيناتهم تنافر، فهم؟ Donc les lipides sont hydrophobes car elles n'aiment pas l'eau et le sang contient de l'eau. Donc, il y a une répulsion، كاين واحد التنافر entre le sang et les lipides. Donc عندي واحد التنافر بين الدم والدهنيات. هذا علاش ما كيدوزوش ليا les lipides مع le sang وكيمشيو par les vaisseaux lymphatiques. دابا نمشيو les informations على la structure responsable de l'absorption. Donc l'intestin grêle est l'organe qui absorbe les nutriments. متفقين؟ L'intestin ou bien l'épithélium est composé de villosités intestinales. Donc l'intestin grêle كنلقاو les plis، هذوك les plis فوق منهم اشنو؟ Les villosités intestinales. Chaque villosité comporte des cellules intestinales responsables de l'absorption des nutriments. Donc في كل villosité intestinale كنلقاو des cellules responsables ولا كتسمح بالمرور ولا l'absorption ديال هذوك les nutriments. Donc les nutriments est une multiple de villosités et les villosités forment l'intestin grêle. Donc هذوك ال multiples ديال les villosités intestinales، يعني بزاف ديال les villosités intestinales غيفورميو ليا qu'est-ce qu'on appelle l'intestin grêle, c'est-à-dire la forme pliée. Donc هذيك la forme pliée ديال ال villosité ديال l'intestin grêle ou bien ديال ال villosité intestinale augmente la surface de l'intestin. Surface ديال surface d'échange, surface d'échange. Donc la surface de l'absorption devient très importante. Alors, comment expliquer la présence très importante des vaisseaux sanguins؟ هاد la question هادي ردوا منها البال، كتحط بزاف غالبا، متفقين؟ Donc la présence importante des vaisseaux sanguins au niveau de l'intestin augmente. كيفاش كنفسروا التواجد ديال الشعيرات الدمويه بكثافه؟ كنفسروها بحيث الارتفاع ولا الرفع من الكميه، augmente la quantité des nutriments absorbés، من اجل الرفع من الكميه ديال المواد القيت التي يتم امتصاصها، متفقين؟ Alors هذا هو ال cours ديال l'absorption، ما فيش شي حاجه صعيبه. Donc واحد ال cours اللي facile. كان شي question خليوه ليا في ال commentaire. Alors نشوفوا ال cours اللي جاي ان شاء الله اللي هو la respiration chez l'homme. Donc الى هنا نخليكم et merci pour votre attention.